Atuarfik Inussummi atualeqqaartussaagaluit angajoqqaavinut ullut kingulliit ulapinnarsimasut angajoqqaat naapitatta oqaatigaat. Ullormi atualeqqaarfigisassaat arlaleriarluni nikisinneqarpoq. Tallimanngormat unnukkut paasigatsigu siuaqqissimasoq atualerfissaat ulappusipilernikuuvugut. Puullaaqinalaarpoq, stressernarpoq. Avatangiisit uumasullu illersugaanissaannik ilungersuuteqartup Paul Watsonip tigummigallarneqarnerata sivitsorneqarnera nutaarsiassiinitta ingerlanerani tusagaqarfigissavarsi. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummit nunanut allanut timmisartuussinerit angallannermut aqutsisoqarfimmiit sapaatip akunneranik unitsikkallarneqarnerat pissutaalluni Iqalunniit angalasup Nuummeereerluni uternissaminut pilersaarutai allanngorujussuarput. Nunavummi Iqalunneersoq una Sandy Chan ulluni sisamani nunatsinniinermini Nuummi nuannisarsimaneqarpoq. Nuannisarnerali pakatsinermik taarserneqariasaarpoq. Angallannermummi aqutsisoqarfik mittarfimmi nakkutillaareersorlu Nuummiit nunanut allanut timmisartuussinerit kiisalu nunanit allaniit Nuummut timmisartuussinerit ippassamiit sapaatip akunnera unitsinneqarallarput. It's really sad. I was not expecting it. Uggornartorujussuuvoq, tamanna naatsorsuutigisimanngikkaluarpara. Maani avannarpasinnerusumi angalangaatsiartarpunga. Sila pissutaalluni kinguaattoortoqallattaasarpoq, kisianni sila pitsanngorniariartoq aallarsinnaasarpugut. Taamaammat uku pisut unammillernartut uissuumissutiginngaatsiarpakka. Canadap nunattalu akornanni toqqaannartumik timmisartuussisoqaqqilernera Sandy Chanip nuannaarutigisimaqaa. Nuummi ulluni sisamaanerni tikeraartussaagaluarpoq. Maannali toqqaannaq nunaminut timmisartorsinnaajunnaarami aqqut takinaartussanngorpaa. Nuummiit Kangerlussuaq aqqusaarlugu Københavnimut, tamatumalu kingorna Canadamiit Montreal Ottawalu aqqusaareerunigit sapaatiuppat nunaminut Iqalunnut apuutissagavoq. I feel really bad because I'm actually Ajuusaarutigaara, ikinngutima qimmianik paarsisussaagaluarpunga. Maannali paarsisartumut sianertariaqarsimavunga. Aamma aqagu sulileqqittussaagaluarpunga suliartorsinnaanngilangali. Air Greenland Nuup Iqaluillu akornanni ukioq manna juunimi timmisartuussaleqqippoq. Tamannalu atorluarneqarsimasoq Sandy Chan isumaqarpoq. So many of my friends. Ikinngutikka amerlasuut nipilersortartut eqqumiitsuliortullu aasaanerani kulturikkut avitseqatigiittoqarnerani Iqaluit Nuullu akornanni angalanikuupput. Iqalunneersorpaaluillu maani naapippakka. Kisianni inuit Nuummut angalanissaminnik isumaliutiginneqqittariaqalissasut ilimagaara. Nunanut allanut timmisartuussinermi sillimaniarnikkut malitassat soorlu matut parnaaqqanngitsut iserfigineqariaannaasut maanna aaqqiiffiginiarlugit suliniutigineqartoq Greenland Airportsimi attaveqatigiinnermi pisortaq Mikkel Bjarne Lund KNR-imut ippassaq oqarpoq. Avatangiisit uumasullu illersugaanissaannik ilungersuuteqartup Paul Watsonip Nuummi tigummigallagaanera sivitsorneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarput. 73-inik ukiullip tigummigallarneqarnera septembarip tallimaata tungaanut sivitsorneqarnissaa ullumi aalajangerneqarpoq. Fuck! There's no excuse for inflicting this kind of pain. How do you feel? Paul Watson Nuummi juulip 21-anni tigusarineqareernermi kingorna tigummigallarneqalerpoq. Taassuma Japanimiut sikujuitsoq Kujallermi arfannialeruttorneranni akornusersuisimasutut pasineqarluni tigusarineqarnissaa Japanip oqartussaasuisa 2010-mili naalakkiutigaat. Japanimilu oqartussat Paul Watsonip Japanimut tunniunneqarnissaanik piumasaqaatertik Danmarkimi inatsiseqarnermut ministereqarfimmut tunniunnikuuaat. Paul Watson Japanimut tunniunneqassanersoq aalajangiiffigineqarnissaata tungaanut najuunnissaa qulakkeerniarlugu tigummigallarneqarnera sivitsorneqartoq tusagassiorfinnut nalunaarummi nassuiaatigineqarpoq. Aalajangiinerli Paul Watsonip Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngorteqqippaa. Illersornissaqarfiup timmisartuutai Challengerit pisoqalimmata allanik taarserneqartussanngorput. Timmisartoq Challenger ataaseq Issittumi sakkutooqarfimmit atorneqarluni Kangerlussuarmiitinneqarpoq. Illersornissaqarfilli nutaanik pisitinnani taartaasussanik attartugassarsiorpoq. Taama Danmarkimi illersornissamut ministereqarfiup tusagassiorfinnut nalunaarutigaa. Illersornissaqarfiup timmisartuutai assartuinermut, annaassiniarnernut, nakkutilliinernut kunngikkormiunillu angallassinermut atorneqartarput. Isiginnaagassiat nunatsinneersut nunani allani takutinneqartarnerat suli qaqutigoortuuvoq. Takutinneqaqqammersut ilagaat Entropy, taannalu nersornaaserneqarpoq. Imagine you had to go on a journey, and there was a good chance. Isiginnaagassiaq naatsoq Entropy Montreal International First Peoples Festivalimi nersornaaserneqarpoq. Isiginnaagassiaq Kalaallit Nunaata Kujataani assilisaavoq. Suliarinittuatalu Inuk Jørgensenip oqaatigaa silaannaap allanngoriartornerinut tunngasuusoq. Quebecimi isiginnaagassianut naatsunut filmfestivalimi takutinneqarnerata kingorna Montrealimi aaqqissuisut Inuk Jørgensenimut saaffiginnissimapput isiginnaagassiap takutinneqarnissaa soqutigalugu. Montrealimi filmfestivali nunap inoqqaavisa isiginnaagassiaanik takutitsisartuuvoq. Inuk Jørgensenip isiginnaagassiani nersorniarneqartoq ippassaq paasitinneqarsimalluni oqaatigaa. Det er jo kæmpestort at have vundet en pris. Jeg er meget, meget glad for det. Jeg tror ikke... Nersornaaserneqarnera uannut annertoorujussuuvoq. Nuannaaqaanga, suli iluamilluunniit paasilluarunanngilara. Isiginnaagassiamut uannullu pattanaarneqarnertut ippoq. Inuit isiginnaarusussinnaasaannik pilersitsisimavunga, kisianni aamma eqqaamaneqartariaqarpoq kalaallit isiginnaagassiatsinnut takunnikkusuttut suli amerlanngillat. Taamaammat nunani allani isiginnaagassiagut soqutigineqaraangata isumalerujussuusarpoq. Isiginnaagassiaq naatsoq Entropy Inuk Jørgensenip Frederik Elsneri suleqatigalugu suliarivaa. Nuummi atuartut ullumi atualerput. Atuarfik Inussummilu atualeqqaartussaagaluit angajoqqaavinut ullut kingulliit ulapinnarsimasut angajoqqaat naapitatta oqaatigaat. Meeqqammi atuarfissaat nutaarsuaq ukiup atuarfiusup aallartinnissaanut piareeqqanngilaq. Ullorlu atualeqqaarfigisassaat arlaleriarluni nikisinneqarpoq. Atuarfiup pisortaata atualeqqaartut klassit sisamat Nuummi atuarfittaasap silataani tikilluaqquai. I dag har vi den første skoledag på vores nye skole, Atuarfik Inussuk. Atuartullu Atuarfik Samuel Kleinschmidtimi Atuarfik Ukaliusamilu atuarfittaasap piareernissaata tungaanut atuartinneqaqqaassapput. Atuartut Atuarfik Inussummi aggustip 29-ani atualernissaat pilersaarutaagaluarpoq. Ukiorli atuarfiusoq pilersaarut naapertorlugu aggustip 15-ianni aallartiinnassasoq Kommuneqarfik Sermersuup tallimanngormat nalunaarutigaa. Tamannalu ilaqutariippassuarnut sunniuteqarpoq. Puullaaqinaalaarpoq, stressernarpoq. Siumut piareersarnikuulluni avataaniit tikittussat aamma taakkua ilaquttagut qaninnerit. Tassuuna puullaaqinarpoq. Sia Heilmann første B-mi atualersup ilaqutaanut aamma ullup atualerfissap allanngorteqqinneqarnera pilersaarutaanut kipiluttunarsimavoq. Tallimanngormat unnukkut paasigatsigu siuaqqissimasoq atualerfissaat ulappusipiloornikuuvugut. Taava aamma unnukkut aatsaat paasigatsigu meeqqat innareersut. Taava aqaguani paasitillutigu niviarsiaraq atualertussaq. Atualernissaa qanillisimasoq. Uippakajaarnalaarpoq. Atualertuulivippusi, qanoq ippisi? Pissangavugut. Soormi atualertussaq aamma kusanaq. Ulapissimassuusi? Aap. Ulapippugut, ajunngilaq. Frederikke Andersen atualertumut ajaavoq. Soraluanilu aatsaat aggustip 29-anni atualertussaasoralugu assuffatini nassarnagit nuuliarpoq. Atualernissaali siullermik pilersaarutaasutut aggustip 15-ianut siuarteqqinneqarpoq. Allanngormata tassa feriaannartussatut maaniiginnarpugut. Taava allanngoriataarmat ulappuseriataarpugut. Najuutilerpusimi. Suu, qujanartumik. Inuik Andersen atualernissaminut erinisullunilu ulloq qilanaarisani takkummat nuannaarpoq. Erinarpoq, nuannerpoq. Qassit klassinnguleravit? C. Første C. Første C. Ilaqutaasulli tikinngitsoorput ullorsiornermilu pilliutissat apuutinngitsoortut atualeqqaartup Tommy Miungip arnaa nassuiaavoq. Piareersarneq 29-ianni nuutsinnikuugatsigu. Taava tikittoornissarput aqagumut. Aatsaat tikittoortussaavugut. Inortuipput tassa atualertoornissatsinni. Trine Knudsen. Taava Noah Didriksen. Suna tamarmi kalaalimerni inuit tikittissat kinguarput ilaanngitsoorput ullumikkut. Qanoq ippa? Naammagalugu atuinnarparput. Atuartut 970 missaanniittut Atuarfik Samuel Kleinschmidtimi aamma Atuarfik Ukaliusami atuartarallassapput. Første klassimiit tredje klassit ilanngullugit atuartut Atuarfik Ukaliusami atuarallassallutik. Atualeqqaartut maanngaanniit pilluaqquagut, silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, unnussiorluarisi.